Ata mignoned hag a-nevez, spi 'm eus e ya mat an traoù gant pep hini ac'hanoc'h. Setu ni war Bali Breizh, penaos 'mañ kont, Elo? Mat kenañ, trugarez dit, Goulenna. Kenderc'hel a reomp hizio da gantreal e bro ar C'hab. Setu hag e tigoromp an abadenn er pont, pegen moutik ar pont da ouelañ. Moutik kenañ. Nepell deus amañ ez eus un davarn anvet La Pluie d'été, hag e adkavin eno ar skrivagnerez Maëlène Bernard Tuchant. Pedet em eus-me ur soner yaouank deus bagad Beuzeg ar C'hab, Mael Pluskelleg, met n'eo ket gant bagad Beuzeg ar C'hab hag a vo Yon o seniñ bremaik e beg ar Raz, met gant bagad Lanbiwe. Lanbiwe en e bezh. Eh ya. Hopala. Bremañ emaon o vont d'ober ul lamm betek Prevel. Eno e adkavin Yann-Fulup Dupuy en e liorzh marzhus hag e vo kaoz deus c'hoariva asambles. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Yann-Fulup, penaos 'mañ kont? Ba, deus ar c'hentañ tout, peogwir mont em liorzh. Eh ben, pa setu. ven em liorzh e vez brav an traoù ganin, ma te fez war ma lerc'h. Ah da bah welet. just, ya, gant plijadur. Amañ m'omp e Prevel, neuze etre Plogon ha Gwaien. Ya, Den ivez, pell Brest. zo out staliet amañ. O c'hwezek la, 17 la bennak zo mon chom Ya, amañ. setu. Hag e teus neuze al liorzh burzhudus. Ba, me gav nei burzhudus oac'h, ya, Tu zo ma lâret. lavarez te gwir. Ah bah, c'est a-walc'h. Lavar din 'ta, te a ra war-dro pep tra? Ba, sikouret e ven gant ma mignon memestra evit, evit hennad, evit ober an traoù displijus. Ah Peut-être evel. Mais bon, me 'meus, me 'meus plantet an traoù gwir. Matre, Mais bon, matre. brav eo bet daou evit ar c'hempenn, memestra. Deus pelec'h e teu ar blijadur-se? Fei, an dre zo un istor hir-oar peogwir n'eo ket al liorzh kentañ 'rañ deja peogwir e oan o chom e Menez-Are gwechall. Ya. Hag e oa deja d'ar c'houlz-se ganin ul liorzh hag a oa memes, ha evit souet gant ar pezh ma vont da lavaret dit, brasoc'h evit homañ. Ah ya. Hag, hag al liorzh-se, hag penaos 'meus kuitaet peogwir 'meus cheñchet buhez. Ya. Hag 'meus memes 'meus skrivet ur romant diwar-benn ul liorzh. Hag ar romant-se a zo stag deus ar fed em eus dilezet ma liorzh en ur mod bennak. Ah, diaes ebet? Ba start a-walc'h ebet, ya. Ya. Un dra bennak a peus labouret enni pad 12 vloaz, n'eo ket labour nemetken, met krouiñ, lakaat Ya, ya, setu. da ene 'barzh ma Ya, kerez. ya, ya. Ba zilez kenei e-giz-se. Hag e soñje ganin, pa on deuet amañ da chom, me 'm eus lavaret an dra-se d'an hini m'on chom gantañ, oh te 'wel amañ 'rin tammoù traoù, met mann bet da welet gant ar pezh 'moa graet, ha 'm eus ket c'hoant bezañ debret Ah, ken non, gant non, al non. liorzh. Non, mais juste. Hag evel-just e tigas da soñj din ingal deus ar pezh 'ma lavaret dezhañ ur 15 vloaz zo bennaket. Eh, ya. Se nie an nebeud a dra oa en soñj d'ober. Teus ket dalc'het da sker. Ben non. Ben setu. Ben non. Mais al liorzhoù a blij din bouez hon bihan. Ya. Mais ne ouien ket pegement e plije din. Neuze teus desket da-unan? Ya, tamm-ha-tamm eus desket ba, dre forzh ober. Ya, mais just, N'eo ya. ket ken diaes-se, te oar, un tammig skiant-vat a zo trawalc'h. Petra a gaver en da liorzh neuze? A bep seurt traoù. Me zo sot, ba, da gentañ-penn, bon, ma ket ar c'houlz da welet anezhe, mais me zo sot gant ar brug-roz, petra emañ ar rodo. Ah ya. E-lec'h ma oan a-raok, e oa gwelloc'h c'hoazh evit amañ, peogwir amañ war vord ar mor n'eo ket trenk a-walc'h an douar evit ar rodo. Ah. Dont a ran benn da, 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 da gaout ma meus tra, evel-just, Ya. dre chañs, met em liorzh kozh em boa ouzhpenn 200 seurt disheñvel. Amañ zo ouzhpenn kant memestra. Setu on sot gant ar rodo du pell. Ya. Setu pa on deuet amañ, 'm eus klasket digas lod eus ma liorzh kozh, an hanter anezho zo marvet, pur eo bet ur sapre stroñs dezho pour-kezh. Ah bah ya, sûr. Dont deus Menez-Are betek amañ. N'eo ket ar memes bro, Ah bah tamm setu. ebet, me lâr dit, nag a fet douar, nag a fet amzer. Ya, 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 Dime ya. amañ oa o tont deus Menez-Are, ar vro-mañ zo vije ket lavaret hirio marteze, met heoliek spontus. Hag un tamm sec'hoc'h ivez. Ya, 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 setu. Mat, setu ar rodo da gentañ-penn, mais bep seurt traoù. Hag a peus 'meus komprenet buan oac'h, hag en deus graet din marteze ober ul liorzh vras adarre, e gure evit ar rodo oa ket ken koulz, met evit ar peurrest, e oa un tamm adezetoc'h liorzhañ evit Emenez-Are. Ah. Ar bodoù roz, gwell a rez amañ zo roz e-leizh en o bleuñv, c'hoazh e oant bravoc'h eizhteso. E Menez-Are, oant den ket brao-brao, vije dav ober war o zro, me blij ket. Me bleunioù dreist-holl. Ya, hag, ah ya, amañ zo bleunioù Ya, bleunioù. Ya, ul liorzh legumaj a zo, met n'eo ket me ra war-dro. Ah bah Ne ran netra nemet dibien tro. Yann-Fulup e Douarnenez ez eus un diskouezadeg a zo gouestlet d'ar plant met pas da forzh peseurt re, deomp da heul Mathieu Herry. An artichaod, ar c'haol-fleur pe an avaloù a seblant bezañ trevajoù istorel deus Breizh. Pezh a weler e diskouezadeg nevez mirdi ar Porzh-Ru e Douarnenez eo int bet holl digaset d'ar vro dre ar mor evit an darn vrasañ anezho. Gwinizh-du hor c'hrampouezh en deus orinoù e Bro-China hag e oa erru e Breizh goude bezañ treuzet ar mor kreizdouarel tro ar bloavezh 1000. Evit ar sivi hag an tomatez e c'heller trugarekaat al louzawour hag ijinour brezel Amédée Frézier distroet eus Bro-Chili. Ne oa ket anat atav derc'hel bev plantennoù a-dreuz ar meurvorioù, rak pa ye an dour dous war rouesaat e ranke ar vartoloded dibab etre evañ ha dour anezho, betek ma vije ijinet ar voest-mañ gant ur medisin saoz. An holl istorioù-se a vo kontet deoc'h betek penn-kentañ miz Du e Douarnenez. Klevet ho peus betek ar c'hentañ a viz Du e c'hellit mont betek Douarnenez da welet an diskouezadeg. Tro 'teus bet da vont, Yann-Fulup? Bez ket c'hoazh, met ar pezh 'm eus gwelet aze n'eus digaset c'hoant din mont da welet. Ah, michañs, ya. Sur ez int, un tammig ma spered barzh al liorzhoù a zo aze. Setu. Klevet hon eus tuchantik 'teus bet tro da skrivañ ur romant, romanchoù zoken, ha pezhioù-c'hoari bremañ gant ar strollad Tro-Didro. Daoust hag-eñ e c'hellez kinnig ar strollad-se din? Ar strollad Tro-Didro zo ur strollad daou benn. Ah. Pugur me'm saven anezhañ, Nigel ha me, ma mignon ha me, eñ zo komedian a-vicher. Hag en a c'hoant n'im lakaat un tamm da grouiñ traoù, eñ, kuit da vont atao da c'hoari barzh pezhioù c'hoari ar re all. Ah, setu. Neuze naemp ur framm evit ober an dra-se. Ha me oa deja gant ar c'hoant marteze ober pezhioù c'hoari brezhonek. Setu me'm soñjet e c'hellfemp gant ar gevredigezh-se ober pep hini e lodenn. Setu hon eus savet ar pezh-c'hoari tro-didro. Te gav dit e vanke strolladoù marteze evit ober c'hoariva e brezhoneg? D'ar mare-se ne vanke ket strolladoù marteze, ma c'hoant oa ober, met pezh a lavarez a zo gwir bremañ. Bremañ n'eus ket trawalc'h a strolladoù amatourien ken, n'omp ket niverus ken, ha me gav din zo un dra bennak d'ober en-dro evit broudañ tud yaouank da sevel strolladoù nevez, amatourien a-vicher matreze ivez, met re zo diaesoc'h, met strolladoù amatourien n'eus ket trawalc'h anezho ken. Ya, setu ya. Peseurt doare c'hoariva ho poa c'hoant ober? Me, te oar, n'em boa ket raksoñjet, n'on ket, ne vefen ket gouest da lavaret deus peseurt stil e ran. M'oa ket c'hoant ober c'hoariva mo kozh, met 'm eus ket c'hoant ivez bezañ ar modernañ ma c'heller. E gwirionez ez an da heul, da heul ma c'hoant. Ya, met moarvat, 'toa bet tro da welet pezhioù-c'hoari a bep seurt ha da vont war-zu un hent memestra. Ya, ya, met peseurt n'on ket gouest da lakaat an oioù war an dre, Goulwena. Gwell a ran pezhioù-c'hoari hag gouest on da lavaret dit ar pezh-mañ pezh pa 'm eus gwelet anezhañ n'eus digaset c'hoant din d'ober traoù damheñvel. Sur em eus tapet mennozhioù a-gleiz hag a-ziv hag a zo traoù a zo bet plijet din. Met n'on ket gouest da lakaat un anv war war an dra-se. Quoi. Matre. Pet pezh-c'hoari a zo bet, a zo bet savet ganit? Ba, ni meump savet unan ha n'eo ket bet c'hoariet nemet div wech e penn kentañ tout diwar-benn savidigezh iliz-veur Kemper. An dra a zo unan hag a oa bet graet, ba, oa ma zo lese, oa dime klas gwelet hag eñ vijen gouest, ma 'm eus da sevel o pezh-c'hoari, a oa bet bodet tud 'vit, 'vit an degouezh-se, peogwir oa festival c'hoariva brezhoneg e Kemper, da vezañ e Kemper a bloavezh-se, hag e oa bet goulenn ganeomp ober un dra bennak, setu me 'ma lâret, ba Adu. un dra bennak, mat. Hag ba oa ket kalz amzer, setu ur sapre challenge e oa memes tra. Skrivet ma war pezh-c'hoari evit kontañ ili, savidigezh an iliz-veur, kavet ar gomedianed, lorenet an tro. Matre. Setu, an dra oa an taol-se. Ha war-lerc'h, meus savet tri fezh-c'hoari normal, ma peus c'hoant da vezañ leurenn, c'hoariet war al leurennoù, ba c'hoariva, Rian Tual, An kentañ, Galniz, an eil, ha bremañ mañ Trez-Gwarem. Trez-Gwarem. A-raok lakaat ar gaoz war Trez-Gwarem e kinnig an dit mont da heul Yoann Denez ha Jean-Luc Ladan. Emaoc'h o vont da welet. Pinvidik eo ar glad relijiel e bro ar C'hab. Chapelioù bihan a gaver un tammig e pep lec'h evel amañ e beg ar Vann. Met e Prevel eo emañ staliet teñzor ar C'hab, chapel Sant-Tujen an hini eo. Ha ma zo un den a anavez kement tra diwar-benn ar chapel-mañ eo Jean-Luc Ladan. Jean-Luc a zo prezidant an ASPRP ur gevredigezh savet e 1983 evit mirout glad relijiel ar barrez. Genidik eus Prevel eo Jean-Luc. Kaset eo bet pell eus Breizh gant e vicher archer ha n'eo nemet 15 vloaz zo eo distroet amañ en e vro. Goude un nebeud bloavezhioù eo deuet da vezañ ezel er gevredigezh. Aboe en deus desket pep tra diwar-benn sekrejoù Sant-Tujen. Anvezañ a ran iliz Sant-Tujen, met abaoe emañ e-barzh an association kavet eus traoù ne vouien ket a-raok ya pinvidik on iliz pinvidik eo. Ar freskoù zo war ar vogerv, ar baz ar baskañ oa ma n'eus ket daou e-giz-se, pe zo an tenzor, hein, hor kalis Ar bravañ a zo e-barzh ar vro, vo ket lavar muioc'h, hein. Hag ouzh ar statuioù a zo e-maez a zo graet gant matre e anv Yann André, n'ouzomp ket re, anvet mestr bras Plogastell Daoulaz. Hein. Ar re vrasañ a peus a neus graet hag a Magnama. Nevez zo en deus Jean-Luc dijoloet ur bern merkoù kevrinus war mogerioù ar japel. Ar merkoù-se a zo sin, sin ar mason a va amañ ouzhpenn ouzhpenn kan a zo e-barzh an iliz. Hein? Sellet Honnezh oan d'ar re bravoc'h a zo e-barzh e-barzh an iliz-mañ. Bez zo, hein, bez zo amañ c'hoazh, hein, ma faot amañ zo o c'halon gant ur groaz. E Sant-Nona e Penmarc'h a zo ivez, e Plogon a zo, e Koñforzh a zo kalz, e Beuzeg, e Sant-Budok, e Beuzeg a zo leun ivez. Bet on bet da welet setu Kemer 'm eus neuze er foto, desinet 'm eus neuze, ya, ya, bez zo kalz, kalz. Pa erru an hañv e tistro ivez ar pardonioù. Meur a hini a zo e parrez Prevel, evel amañ e chapel Sant-Krizan an hini bihanañ e c'hab. Evel-just e kemer perzh Jean-Luc en emgavioù-se, ha pa weler pegen entanet eo ha gant peseurt youl e ra war-dro glad e vro, sur e vo miret mat en amzer da zont. Emaon bepred o pourmen en da liorzh, Yann-Fulup. Lavar din daoust hag-eñ out dedennet gant ar glad relijiel Ba, dedennet bras, ma vasion gentañ. Ah bah setu. Hag em eus skrivet un levr un iliz-veur ennañ. Ya, gwir eo, neuze hag amañ 'z eus peadra da welet. Ah ya. Bon, deomp en-dro war hent ar c'hoariva. Tres Gwarem neuze ar pezh-c'hoari nevez. Petra gont berr-ha-berr? Ba, petra gont berr-ha-berr da, da gentañ, n'eo ket bet savet ganin nemetken, peogwir eo bet savet an istor asambles. Setu bet krouet an istor gant tout an dud o kenc'hoari. Ha penaos eo bet savet neuze? Ba, se zo skritur divaleurenn vez deus se. Me 'm eus lakaet an tem, me 'moa c'hoant hag an tem eo just war evit respont d'ar goulenn, tud n'en em anveent ket, tud disheñvel bras, tud ne vefe ket tonket dezho marteze ober mignoniezh an eil gant egile, o, a zo, o deus graet anaoudegezh diwar abegoù a bep seurt war an draezhenn-se hag an traoù d'ober asambles. Hag se oa an tem a lakaet, hag benn fin an tudennoù a zo bet krouet, lodennoù deus an istor memes, a zo bet krouet gant ar gomedianed o-hun, dre brim-c'hoari war temoù 'moa lakaet dezho. Mais moi c'hoant ober un taol-essai ma kerez pur tout a pezhioù c'hoar, enfin tout giz posubl j'ai skrivet kement-se, mais an daou ma skrivet a-raok, oa skrivet ganin davan ma-hun barzh ma burev, a-raok gwelet an dud war al leurenn. Aze ma c'hoant cheñch penn d'ar vazh ma kerez hag kaout ur stumm all da sevel an traoù evit ardoniñ traoù nevez. Hag en eus plijet dit? Ba ya, me 'm eus kavet brav, peogwir e oa un doare nevez d'ober. Marteze ar wech a zeu e rin ket, met me n'em eus ket kerse da vez graet an dra-se. Ur wech pa ne vez ken, e vi gwelet ur stumm nevez da sevel an traoù. Hag evel-just zo traoù e-barzh ar pezh-c'hoari-se 'vefen ket sur war peogwir int mennozhioù zo deuet da dud all estregedan. Setu me 'm eus lakaet an traoù e plas, me 'm eus peurlipet an traoù, astennet ar senennoù, met memes tra zo bern mennozhioù n'int ket bet deuet din tamm ebet. Mais skrivet ha leurennet ivez ganit. Ya, skrivet war-lerc'h ur wech filmé, filmé, c'est aze vel an bern kameraioù tro-dro din, ha ni filmé ar, pe ar senennoù bihan prim c'hoariet gant an dud, pa vije deuet un tammig stumm, de, un tamm tres warne, vijen filmet, ha war-lerc'h me deus ar film, barzh ma burev, hag a skrive an traoù evit peurskrivañ an traoù, ha leurenniñ war-lerc'h. Un doare nevez penn-da-benn a Ya, ya. labourat neuze. O, nevez din, mais klasik a-walc'h, met Ya, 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 din me oa setu, nevez, quoi. Setu. Piv eo ar gomedianed? Ar gomedianed a zo tud a bep seurt, bema barz unan deus soñj a peus graet goulennoù ganti n'eus ket gwall bell zo, Ninnog Latimier. Ya, gwir. Bema ivez Marine, Marine Gloagen hag a zo kelennerez e Kemper, Thomas Lepinguen a zo kelenner gant Diwan ivez. Matre. Te oar, kavout a ran ar gomedianeg e-barzh ar bedig-bed m'emaon, hein. Ya, setu n'eo ket komedianed a vicher, Non, tamm non, ebet. non, tout int komedianed a-youl vat, komedianed amatour, hag an darn vrasañ anezhe m'am eus c'hellan lâret dit, pa 'm eus graet anaoudegezh gante, n'o doa biskoazh graet c'hoariva. Setu me 'm eus gwelet ne o cheñch, puis ur pezh c'hoari kentañ on oa graet re an tu all, da lod e oa diaes ober an traoù, n'oa doa tamm skiant prenet ebet, ne greden ket zoken ober traoù, ha pa welan petra int gouest d'ober, bon, dek vloaz war-lerc'h, Ba gwir ya, eo, ya, e ya, ya. welan ha pebezh, pe, pegen hir eo an hent Ma ya, deus graet. Setu. Ya, Daoust hag-eñ plijus. e vor gwelet war al leurenn Ya, ni zo gant Ya. ar soñj, aze omp mem c'hoariet da 13 gwarem neuze div wech nemetken, peogwir e oa evit ar redadeg e gwirionez, Ya. e oa brav kaout daou deiziad krouiñ kentoc'h Setu. eget an, déjà e oa ul Setu. luks en ur mod, hag emaomp o vont da glask lakaat ar pezh c'hoari da dreiñ ar bloavezh-skol a zeu, ha marteze ar bloavezh war-lerc'h, di zo tost sur da c'hoari e Kemper. Ya. Gant ar skolaj, matre e vo c'hoariet e Plougerne, sañset. Matre. Oh, me, aze 'm eus fiañs da gaout lec'hioù. Matre. Eh ben, emaomp o vont da genderc'hel ober tro al liorzh, met emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo evit lodenn ar sonerezh. Trugarez bras, Yann-Fulup. Trugarez dit. Ha setu me e Pegaraz asamblez gant Maël Pluskelec. Penaos 'mañ kont, Maël? Matre, la ouen da emañ. Ba ya, me ivez. Merzet ho peus sur a-walc'h, Maël a zo soner e bagad Landbiwe. Aboe pegoulz mod o seniñ e bagad Landbiwe, Zo Maël? seniñ Landbiwe abaoe ur bloaz hanter bremañ, kaji. Ya. Setu, gant Hag bagad Landbiwe a zo en armée. Ya, setu. Da oe mont, neuze ur sapre dibab, ur sapre choaz eo mont Ah en bah, armée. Ni zo soudarded da vat, ne ran ket ur micher soudard da vat, Ya. musicianed kant-dregant, Ya. met ni zo soudarded memestra. Mais evel just. Hag penaos e reomp e Landbiwe da oe tremen un test, bezo un arnodenn bennak? Ah ya, da gentañ tout zo un test sport, Ya. MPN hag all hag a zo memestra evit an holl hag a deus c'hoant mont en armée. Ya. Met n'eo ket ar pezh pouezusañ. Nann, Le gars- ar sonerezh evel just. Evel just, ar pezh pouezusañ ar sonerezh neuze ret eo deomp mont war ar plas e Landbiwe. Ya. Hag aze e vez klevet ar re deus c'hoant mont e-barzh. Setu bezo ur bodad barn, ur jury. Setu, gant c'helenner deus ar sonerion hag a zon Ya. ganeomp, evit c'hell barnañ mat an traoù. Matre. Hag ma zeus ma vez alive gant an dud, e vez kemeret ba Landbiwe. Setu ar pezh peus bet graet. Ya, setu. Hag deus hag-eñ e c'hell unan kozh a skouer me hag a zo daou-ugent la. Deus hag-eñ e c'hellont mont e bagad Landbiwe. Siwazh nann. Akor. Non, non, aze evit gellout mont e Landbiwe e memestra, evel an holl an c'hoant mont en armée. Ya. E adalek seitek bloaz betek 30 bloaz vraiment. Betek 30 bloaz, matre. Ouais, setu. Ha pat pegaid e chomer vel-se soner e Landbiwe. Aze e c'hellomp chom nemet pemp bloaz. Ya. Aze peogwir eo nemet komandantoù ur bloaz. Hag e c'hellomp, Bloaz dre bloaz, betek pemp bloaz. Bloaz dre bloaz e c'hellomp choaz da chom peget. Setu. Betek pemp bloaz. Te zo ur bagad aboe bloaz hanter. Setu. Pat pet bloavezh c'hoazh en em velez e bagad Landbiwe? Oh, michañs e e vin betek ar fin. Betek ar penn, ya. Betek ar penn, ya. E bar gwelatra e selaou un ton gant bagad Landbiwe evel just e Begara, setu neuze bagad Landbiwe asamblez gant Maël Pluskelec evel just gant un ton hag a zo anvet Lanlod. Gourc'hemennoù Maël de Debrao ganeoc'h. Trugarez. Adkavet e vo Bagad Lanbiwe e fin an abadenn evit un eil ton. Petra eo an ton ur paouez seniñ aze Lanlod? Aze, Dre 'm eus bet klevet gwechall gozh. Ya, ur son a bet sonet gant Lanbiwe gwechall Ya. hag a hag a zo bet lakaet en-dro evit lavar kenavo d'an adjudant Jeff, e graet anv doutañ, hag a en eus graet dek bloaz er bagad hag a zo kalz. Evit saludiñ anezhañ. Salut Jeff. Pep hini ar bagad neus ur c'harg ispisial. Ya, kargoù ispisial a zo, bez zo evel-just ar pennsoner, zo pennoù pupitre, hag bez zo kargoù allié, graet vez anv deus ar chouf major, hag zo un tammig evel un délégué de classe evel aret, hag bez zo ivez kalz traoù, ret eo merañ ar roudoù sokial, pezh e ran me. Pezh a rez. Ar c'hehentiñ, war ar c'hehentiñ. Ya, setu. Bez zo ba Facebook, Instagram, YouTube hag all. Hag bez zo daou daou ofisier evel aret hag a zo merañ ar bagad doare melestradurel. Ar re-se zo ar pennoù bras, quoi. Ya, setu. Ar chefed. Ya. Hag petra eo ur sizhun type da skouer evit ur soner deus Lanbiwe? Priz eus staliet dija e Lanbiwe, evel-just? Ya, setu. E-kichen an Oriant? Ya, setu, ni zo war bazenn Lanbiwe. Hag bez zo div mare war ar bloaz, bez zo mare lec'h e fivomp, enfin, e beajomp hag all. Mod all, pa 'z eo siouloc'h, ez eomp davat war va e Lanbiwe evit lakaat en-dro sonioù nevez. Krouiñ tonioù, piv a skriv an tonioù da skouer? An holl. An holl. An holl a c'hell kinnig an ton. Bez zo a-wechoù ur c'helc'h bin hag a skriv gwelloc'h eget ar re all. Mais setu, an holl a c'hell kinnig an ton hag ma vez asantet gant ar penn-soner e vez lakaet e plas pe get. Matre. Hag neuze, c'hwi zo pet er bagad neuze? Er bagad e zo 30 plas, met aze ne mont nemet c'hwec'h warn-ugent. Setu tu zo plas a chom c'hoazh. Plas a chom c'hoazh. Tu mor soner bombard, pe binioù bras, pe taboulinoù, skrivit da bagad Landoue. Setu. Et daou eo dur mont en arme. Ya, setu. Hag bez zo peus ur pezh-mell raktres gant Lanbiwe a zo Odyssée. Ya, aze ur sonadeg muioc'h kaji div eurvezh. Ya. A zo bet lakaet e plas evit deiz-ha-bloaz ar bagad. Dek bloaz 60. Dek bloaz 60, c'est Hag setu Odyssée hag hag lakaomp da treiñ pep lec'h e Bro-C'hall. Matre, un dra bez zo dañs ivez? Ya, dañsal a reomp a-wechoù. Ya. Kanañ ha dañsal a reomp. Ah, matre. Setu. Setu Maël, bremañ kin e garandit sellet ouzh un diell diwar benn bagad Lanbiwe, er bloavezhioù dek ha 60, ha d'ar mare-se e oa un tammig disheñvel peogwir ar re-se a oa o doa d'ober ar servij. Rediet e oa. Setu, n'eo ket tamm ebet ar memes tra. Ha d'ar mare-se ivez e oa sach-blev gant pennoù bras an arme peogwir o doa c'hoant chom a-za gant bagad Lanbiwe. Setu neuze boest an diell. Bagad diwallit, prest, An eo ha Breizhad kraoñ. Diwallit, son. Je pensais vraiment y entrer, c'est un rêve d'enfance que je réalise. Que depuis que je joue de la bombarde, je voulais entrer à Lanbiwe. Combien sont-ils à pouvoir réaliser ce rêve d'enfant, servir dans la marine et surtout servir dans le bagad de la base aéronautique navale de Lanbiwe? Un bagad qui a accompli le tour du monde, faisant rayonner en les mêlant étroitement le pavillon de la marine nationale française et le pavillon breton. Matelots sans spécialité, ils remplissent à l'intérieur de la base des fonctions très précises. L'entretien des pelouses, des allées. Lanbiwe est une base aéronautique accueillante, ces espaces verts y sont pour beaucoup. L'entretien des avions également dès leur retour de mission. La mise en place du matériel de sécurité. La vérification et le gonflage des May West. En un mot, tout ce dont les pilotes ont besoin à portée de la main. Certains même sont secrétaires, d'autres sont sacristains, d'autres barman, tous occupent une fonction. À Lanbiwe, les sonneurs du bagad font partie intégrante de la base. Pour arriver à la perfection des ensembles que vous avez remarqués, les marins sonneurs du bagad doivent répéter, répéter sans cesse, et ce uniquement pendant leur temps libre. Mais quelle joie de retrouver après les travaux manuels biniou, bombarde et tambour. Vous êtes penn sonneur de ce bagad, est-ce que vous pensiez faire votre service de cette façon? Oui. Pourquoi? Parce que tout simplement, je m'intéresse aux questions musicales bretonnes et que j'ai trouvé que la meilleure manière pour moi de passer mon temps de service militaire était justement de, de jouer du biniou et de continuer à m'intéresser à cette matière. L'avantage, c'est que sur la base, nous sommes groupés et que nous pouvons, les, les meilleurs, garder leur forme et les moins bons se perfectionner avec les meilleurs, justement. On dit souvent que le colonel est le père du régiment. Le maître d'un bagad comme celui-ci est-il le père des sonneurs? Oh, le père, c'est beaucoup dire, mais enfin, vraiment, nous nous entendons très bien. Je crois qu'ils marchent comme ils doivent marcher pour un groupe vraiment breton. Parce que nous sommes quand même un groupe spécialement breton, puisque nous représentons la musique folklorique bretonne, et tous les gars en sont conscients. Et c'est pour ça qu'ils se tiennent parfaitement bien, surtout depuis que nous avons failli être supprimés. Vous avez eu chaud, là? Ah, nous avons eu très chaud. Et je pensais bien que c'était terminé, mais heureusement, nous repartons de bon pied. Du bon pied, je pense que ça sera pour ad vitam aeternam. Le bagad de Lann-Bihoué n'a pas un seul week-end de libre. Il faut le réserver très longtemps à l'avance et pour se déplacer, ils utilisent un car. Quelques dizaines de kilomètres les séparent de leur prochaine escale. Ce jour-là, il s'agissait de Dol-de-Bretagne. Une escale qui sera atteinte lorsque tout le répertoire des chansons populaires bretonnes aura été chanté. Et puis ce sera la consécration, l'admiration des foules. Ils l'ont bien mérité, n'est-ce pas? Setu Maël, gwelet vez en esun just ar Indion. Ya. Ha damzon, jout bet o seniñ eno neus ket pell e miz Even. Neus ket pell zo, ya, evit, evit Lida, evit pezh vez anvet l'appel du 18 juin gant, Ya. gant Charles de Gaulle. Ah ben war président ar République eno. War président ar République, e neus komzet gant. Ya. Hag petra ra ar président gwelet Bretoned vel-se o seniñ sonerezh ar vro, met gwisket mod Bro-C'hall. Eh ba, plijet kalz eo. Ya. Ya, just a-walc'h, ba, goulennet goulennet kalz ar bagad gantañ. Ya. Hag neuze vez gwelet kalz ar prezidant d'ar bloavezh. Ok. Ha penaos eo degemeret gant an dud gwelet ur bagad o seniñ sonerezh deus Breizh, met o tifenn Bro-C'hall? Ah, an hanter eo dipant a ra deus, deus an tu politikel deus an dud. Ya, ya, bah just, mais... Evel just, mais evel just ni n'hon deus ket, n'hon eus ket c'hoant kemer perzh war, war, war ar c'homzoù-se. Mais war-lerc'h, ni zo fier meus tra da lakaat war-wel sonerezh Breizh. Ah, setu, dre, dre, dre ar sonerezh ouzhpenn. Bah, setu. Hag bez zo an dud zo fier ivez gwelet ar c'honor Ah, ya, just a-walc'h. Bah, just a-walc'h, ar pezh klevet n'eo ket bagad Bro-C'hall, mais Ya. bagad Lann-Bihoué hag a zo ur bagad Deus Breizh. Deus Breizh. Mais n'eus ket nemet estreget Bretoned a zo er bagad, pe daou eo bet Breton? Ah, bah, just a-walc'h, n'eus ket nemet Bretoned, mais Ya. daoust m'eo ar bombard pe ar binoù bras binvioù Deus ar vro. Deus ar vro eo just a-walc'h tud deus ar vro. Ya, Mais d'accord. bezo aze er bagad ez eus unan hag a zo war ar piano hag a zo deus Paris. Ya. Pe un all hag a zo war an taboulinoù hag a zo deus Amiens. Setu. Hag bezo binvioù all, hein, vel ma larez, piano, sonerezh saxo ivez. Saxophone ivez. Digoret eo bet un tammig Bezo, bezo tout, bezo guitare basse, Ya. guitare, hag c'hellomp lakaat pep tra, bezo MAO ivez, via war, war Sonerezh elektronek. Ya, setu. Matre. Hag n'eo ket dre zigouez, meus digaset ar c'hanoù amañ e Begaraz, pur tezo soner e bagad beuzeg ar c'hap. Ya, zeni eo. Bagad lec'h meus kroget ar bombard davat. Da bewad peus kroget seniñ neuze? Ar kroget meus ba Douarnenez, Ya. lec'h chaud, me zo Pennsarlen. Me siwazh n'eus ket ken deus bagad Douarnenez, neuze me zo bet war-zu beuzeg Cap Sizun, allez. Ya. Lec'h meus kroget ar bagadig, Ya. ha war-lerc'h er bagad e bloavezh daou vil daou vil c'hwezek daou vil. Pell zo dija? Ouais. Plijadur zo er, e bagad beuzeg? Ya, bezo, Ya. ur sapre familh eo. Peogwir un tammig ispisial eo, peogwir bezo ar bagad, met ivez ur c'helc'h. Ya, pe bag, beuzeg a zo ur c'helc'h hag ar bagad. Ah, eus an tu all. Hag e vez graet sonadego asambles. Ya, an dra zo brav ivez. Ya. Batri, ben merci bras dit, Maël. Adkavet e vo bagad Lann-Bihoué e fin an abadenn gant an eil ton, hag lar a ran dit, ba, kalon, hag o c'hemeno. Merci bras. Adkavet e vo bremañ neuze, Goulwena. Salut dit Maëlan, penaos emañ kont? Mont a ra mat-tre. Mont a ra mat, Ya. stalet omp brav amañ ouzhpenn-se en ur stal anvet la pluie d'été. Petra eo ar stal-se? Ar stal-se zo ur c'hafe hag ur stal levrioù ivez. Neuze ul lec'h e Pontekroaz ma c'haller dont da evañ ur banne kafe pe ur banne te, lenn lenn ul levr, prenañ ul levr, debriñ un tamm bennak da greisteiz. Hag amañ e labourez ouzhpenn-se 'pad an hañv, Ya, amañ 'm eus labouret an an paset hag e labourin en-dro an hañv-mañ. Matre. Deut on davet ac'hanout hirio Maëlenn peger em eus lennet da levr anvet À la folie mon amour hag on bet strafuilhet gantañ. Daoust hag-eñ e c'hellez kontañ berr-ha-berr petra zo el levr-mañ? Ya, se zo ul levr 'm eus skrivet da-heul un istor karantez kriz a-walc'h am eus bet bevet en Arc'hentina. Ha neuze ul levr barzhonek ha testennoù ivez, n'eo ket nemet barzhoniezh, hag a zo e galleg hag e spagnoleg un tammig bihan. Ya. Penaos e oas krog da skrivañ pe perak? Perak peogwir em boa emesteurel tout pezh 'm boa bevet, pa paouezet oan da skrivañ e-pad ar prantad darempred mañ, neuze pa 'm eus pa'z on bet dispartiet on adkroget da skrivañ ha 'm eus eztaolet ur bern traoù ha war-lerc'h 'm eus lakaet tout an testennoù asambles evit sevel ul levr a ouien ket e vefe embannet e penn-kentañ met em boa sevel un istor gant va, gant va istor. Se santout a reer ur feulster digarez psikologel kreñv, kaji diwelus d'an dud, ne oa den o welet ar pezh a c'hoarveze. Marteze e oa tud o welet, met oan ket, me oan ket gouest da gompren kennebeut ar pezh a c'hoarveze. Hag ha war-lerc'h, ur wech ma'z on bet e-maez, oan ket gouest da zisplegañ gant gerioù en ur gomz d'an dud, neuze dre ar skrivañ a-benn ar fin on bet gouest da zisplegañ ha da gompren traoù. Neuze lavaret 'teus e oa etre barzhoniezh ha danevell beaj un tammig. Perak bezañ dibabet ar stumm-se? N'eus ket dibabet. Tout an, tout an testennoù barzhon, barzhoniezh am boa skrivet hep soñjal. Neuze 'm eus adkemeret anezho, adstummet anezho, troet anezho kalz ivez peogwir 'm boa skrivet e spagnoleg kalzik. Ha war-lerc'h 'm eus bet ezhomm ober ul labour istorel un tammig mont da, da gompren war, enfin, a-hed an war red an amzer pegoulz e oa tremenet petra hag gant, gant deiziadoù resis hag all evit, evit kompren. Ha skrivañ d'an eil gour n'eo ket bet un dibab kennebeut neuze? Non, deut e-giz-se. Em boa komz ouzh an, ouzh an den-mañ. Ya. Hag e lâran ivez en ur mare bennak al levr e ouian ket perak e gomzan c'hoazh ouzhit, met n'on ket gouest da ezteurel en ur, en ur mod all. Goude ma vefe bet embannet al levr, 'teus graet lennadennoù publik. Peseurt eñvorennoù 'teus eus ar mareoù-se? Mareoù brav e oa. Amañ eo bet al lennadenn gentañ evel la pluie d'été. An hini kentañ oa pouezus ivez peogwir e oa ha fromus peogwir e oa ur bern tud hag anavezen. Ah ya. Ha war-lerc'h, ya, pouezus rannañ ar gaoz peogwir e veze lennet an destenn gant teir mignonez din. Neuze disheñvel e oa penaos e veze bevet an traoù ha penaos e veze komprenet e oa un dra bennak hag a c'hell bezañ bevet gant an holl a-benn ar fin. Ya, peseurt distroioù 'teus bet? Distroioù e-leizh gant maouezed hag o doa bevet traoù damheñvel. Pa vefe darempredoù karantez pe darempredoù all, ha ma zoken ma n'eo ket ar memes istorioù da vat, ez eus santimanchoù hag a vez, hag a vez komprenet hag a vez santet. Ya, ya, neuze, pa vezer er c'houmoul, eo lenn al levr-se, neuze, à la folie mon amour. Amañ e Bro-C'hall hag e Breizh ez eus lec'hioù evit degemer ar maouezed a zo bet gwallgaset. Setu un tañva deus an heuliad reizh-direizh a oa bet sevenet gant Anne Gouerou. Tout an dud a a c'hall gouzañv feulsterioù. Hag amañ e vez gwelet hein, eo n'eus tud etre triwec'h ha pevar-ugent vloaz a bep rummad sokial. Ar pal kentañ eo digemer an dud, selaou outo hag krediñ anezho. Ar pezh vez gwelet alies. Un tager a zo unan gwelet mat-tre gant an dud tro-dro. Pal an tager eo lak an hini gwallgaset da vezañ e-unan, da lâret eo lâret de vignoned n'int ket re sympa, arrestont da vont da rempred ganto, de familh ar memes tra. N'ouzez ket ober, te zo nul, ar vugale a chomo ganin. Neuze ba an hini gwallgaset deus aon. E vez lâret ganto, ba e c'hoarvez se din, met da'm soñj eo netra. Ha n'eus den ebet evit skoazellañ ac'hanon. Pa ne labouran ket mui peogwir eñ 'neus lâret din ne oa ket ur soñj vat labourat, ret 'oa din chom d'ober war-dro ar vugale. Setu neuze 'm eus ket argant, ha neus graet an traoù evit vefe mose ar paperioù, neuze 'm eus ket tout ar paperioù. Setu penaos a erru ivez kalz a merc'hed. Tro 'teus bet Maëlen da vont e lec'hioù evel emañ? Ya, e Argentina 'm eus bet oan bet en, en unan e-giz e-giz emañ hag e Naoned ivez, e Solidarité Femmes. Ur wech distro neuze? Ur wech distroet, ya. Daoust hag-eñ ez eus ul liamm etre ar pezh 'teus bevet hag ar pezh hon eus klevet aze just bremañ? Ya, ur bern liammoù a welomp. Enfin, ar pezh a zisplegont bezañ rannet deus ar familh, deus an dud, ar fed a vefe troc'het tamm-ha-tamm an den deus ar buhez diavaez a-benn ar fin, al labour, pep tra. Se me soñj. An dra-se 'teus bevet. Ya. Hiziv emaout o labourat war un eil levr. War peseurt danvez e vo al levr-se? Al levr-se a gomz deus kalzik a draoù. Komz a ra Da'm soñj an tem brasañ a zo ar fed bezañ dougerez, ar fed bezañ dont da vezañ mamm hep gouzout da vat mont eus c'hoant bezañ mamm. Ya, peogwir c'hoarvezet dit. Peogwir c'hoarvezet din. Neuze emaout ur wech c'hoazh o kontañ da vuhez personel, daoust hag-eñ e aes skrivañ diwar e benn? Ah n'on ket gouest d'ober da skrivañ diwar-benn diwar-penn hini ebet all. Non, mais faltazi, penn bennak ne faltazi, faltazi a zo diaesoc'h din skrivañ eget skrivañ diaes eo din ijinañ tudennoù. Daoust hag-eñ e vo ar memes stumm gant al levr da zont barzhoniezh hag ha testennoù skrivet? Da'm soñj e vo, vo ket ken sklaer an disparti etre an daou. Non. Daoust hag-eñ eo, eo skrivañ un doare da bareañ evidout? Ya, da vat. Santet 'm eus da vat en ur skrivañ hini kentañ hag e santan e c'hallon ket mont war-raok hep pareañ an traoù ivez e-kichen, mont a ra asambles. Ha penaos ez eus tu displegañ an dra-se? N'ouzon ket. Dont a ra traoù maez pa vez pa skriver hag a zo kuzhet e-barzh ha n'on ket gouest da lakaat maez en doare all. Vel un dérapienn marteze? Ya, an dra-se Hag ar fed bezañ lennet a zo c'hoazh ur bazenn ouzhpenn? Bezañ lennet gant an dud? Ya. Ya. Ya, ar fed bezañ ar fed kaout ul levr etre an daouarn, neuze lak an istor da vezañ maez diouzhit, ar fed bezañ lennet, ar fed bezañ selaouet al lennadennoù publik a zo ivez ur bazenn all. Neuze tout se a ra vat a-benn ar fin. Ya. Ya. Ya, tout se a ra vat. Matre. Hag emañ o labourat ivez war ur raktres all, e brezhoneg hag en ur yezh all, an tzotzil. An tzotzil, ya. Gant ur yezh maya deus bro Mec'hiko. Matre. Gant ur mignonez hag a gomz tzotzil e skrivomp ul levr evit ar vugale e brezhoneg ha tzotzil. Ar wech kentañ eo dit skrivañ e brezhoneg? Ya, ar wech kentañ. Penaos e tremen an traoù? Mat-tre, n'eo ket aes, mais plus je sais. Ya. Hag ar wech kentañ skrivañ div ha div ivez? Ya, ya, se zo fromus-tre hag ober treiñ an destenn war ur suryezh, war suryezh all a zo dedennus da vat. Me 'ma c'hoant gouzout un tammig penaos e skrivez. Daoust hag-eñ ez eus mareoù deus, deus an devezh pe deus ar bloaz marteze? Penaos e tremen an traoù? Mont a ra kalz gant an amzer peogwir eo aesoc'h din skrivañ traoù kriz pa vez koumoulek ha pa ra glav hag all. Ah. A-wechoù 'm eus ezhomm ezteurel traoù diaes ha n'on ket gouest d'en ober ma'z eo brav an amzer er-maez. Neuze Mat. iskis eo. Mais marteze e vije mat skrivañ pa d'an hañv ivez pa eo brav an amzer. Pa... Ya, ya, ba traoù traoù all a teu maez, met evit poent em eus muioc'h a ezhomm skrivañ pa'z eo fall an amzer pe diouzh noz. Diwar-benn petra e, e karfes skrivañ en amzer da zont? Diwar-benn istorioù gant spi, met da'm soñj ez eus spi dija ar pezh, er pezh a skrivan. Fin al levr eo ez eus spi er fin. Ya, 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 gwir eo. Met chom a ra memestra danvezioù start, kreñv, pounner a-wechoù. Daoust hag-eñ en em welez skrivañ traoù skañvoc'h? Michañs e vefen gouest, met n'on 'meus ket dem skrivañ pa'z eo skañv an traoù a-benn ar fin. N'eus ket dem kement-se neuze. Bon, mais marteze, pa, pa skrivi traoù skañv e talvezo e vo skañv ar vuhez ivez. Ya. Ha ne vefe ket fall. Ne vefe ket fall. Matre, ma trugarez bras dit, Maëlen, da vezañ deuet da, da flapat un tammig ganeomp hirio. Neuze deuet eo er-maez à la folie mon amour e ti Raz hag emañ o klask adembann anezhañ. Ya, peogwir tost echu tout ar skouerennoù a zo ganeomp. Setu. Ya. Bon, dont a ri a-benn emichañs. Michañs. Michañs. Daoust hag-eñ e plij kegin dit? Ya, ur wech an amzer. Eh ben matre, e va deomp neuze da sellet ur rann nevez deus an heuliad Attachef. Ha ta begoù-lipous ha begoù-lichous emañ Leila o tont ganin er gegin hag ur souezhenn am eus eviti. Bananez dare, dare mat zoken. Ha ta chef, prest da boaniañ? Prest. Gouzout a rez penaos eo. Prenet e vez bananez ha ne vezont ket re bell. Chomet int da louediñ ha den ebet evit dibunioù bremañ. Un diskoulm pefe? Ba, da gentañ tout, mat int da zebriñ c'hoazh. Ah. Met kinnig a ran dit aozañ ur rekipe gant bananez dare, ur banana bread. Oh, rekipe amerikan deus ar bloavezhioù 30. Just a-walc'h evit drebiñ ar bananez un tammig re sare. N'out ket domino. James. Bon. Ha petra all zo e-barzh? Ba, bleud, sukr, ur vi, amann, bicarbonate, rezin, alamandez, cranberry ha krank-kelvez. Ur bern traoù. Ha chokolad 'vel-just, ha bananez ivez. Ur bern traoù. Emañ ar bananez aze, petra vo graet ganto? Div bananezenn a vo troc'het a-dammoù evit an toaz hag an hini diwezhañ karamelizet. Matre. Deomp dezhi. Degaset 'm eus ar chokolad dit, petra vo graet gantañ? Lakaet e vo a-dammoù ivez. Chokolad du, chokolad gwenn. Gellout a reomp lakaat chokolad laezh. Ar pezh ar pezh a blij deomp. Ya. Leila, me gav din e poent fardañ an toaz bremañ. Eme ya, evel-just. Ha neuze, petra vo lakaet e-barzh? Lakaet e vo ar vi. Ur vi, allez hop, deomp. Sukr. Mat-tre. Dont a ra brav ganin memestra. Treiñ ha distreiñ. Kemeska. Voilà. Me lakfe a-walc'h ar bananez e-barzh. Mat-tre. Treiñ ha distreiñ. Treiñ ha distreiñ. Ah, eo. Ah, flastra ouzhpenn. Flastra un tammig. Dre ma 'z int dare. Ya. Aze hon eus yod bananez, quoi. Setu. Ha ma lakfemp bleud bremañ? Mi... Na, amann! Ya! An amann hon eus lakaet a-deuziñ tuchantik evel-just. Ha bremañ, lakaet e vo ivez ar, ar bicarbonate. bicarbonate ouais. E-barzh ar bleud? Hop, meus un tammig, hop. E-barzh. Allez, chocolat. Chocolat. Hag ar peurrest. Alamandez. Cranberry. Allez, me lak faire avoir Reginzer. Kraoñ-kelvez. Allez. Ha memestra eget ar chocolat, lakaat a reor ar pezh ho peus c'hoant. Ha setu. Lakaet e vo un tamm sukr er boelon ha lakaet e vo ar bananez. Ok. Hag amann evel-just er fin. Bon, bremañ e poent sevel ar wastelenn. Ya. Lakaet e vo ar bananez e foñs ar plad. Ok. Lakaet em eus un tamm paper evit ma begfe ket Ya. war-lerc'h pa vo. Allez, un tammig karamel. Menam, menam. Allez, hop. An dra eo war-lerc'h. Neuze er forn 190 derez, 40 munutenn. Un tamm po, Leïla? Oh, vite t'en va. Allez, sell. N'eo ket gwall, non? Gant ar banana bread ne chomo ket ar bananez da louediñ, tudoù. Ur rann all deus Atachef a vo kinniget deoc'h ar Sunoton. Gwelet ho peus pegen desachet eo bet an dud gant bagad Lanbiwe hirio. Dav eo lavar Goulwena memestra, n'eo ket alies e vez gwelet ur bagad amañ e Begara. Non, n'eo ket bemdez, sur. Sur. Sañset eo hervez ar vojenn. Ya. Ma teuer a-benn da douch ouzh stoupenn ur martolod hep dezhañ gouzout, Ya. e toug chañs d'an hini a teu a-benn en ober. Ha klasket peus? Oh, meus ket, non, meus ket Me kredet. te fait Oh, memes non, tra, non, Goulwena. non, non. O kement a bezañ kaset bagad Lanbiwe amañ e Begaraz, emaint o vont da ginnig deomp un eil ton. Ah, mais chañs, ya, Ya. adkavout a ri ma c'hanoc'h gant plijadur ar sizhun a zeu. Po ket trouz, mignoned. Kenavo. Kenavo.